Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai, 2026 ning February shata 8 ya, lamu kap shata maga ta shata 11 ya shana na, Laiza TV buga shiga ni hpe ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana sa wa sa na re. Dawhpum Yang Lahta Tsang jawng kaw February shata praw 7 ya shani, Krate Tsang sharawt, ginsup shingjawng lamang galaw ai lam na chye lu ai. Hpaji sharin nga ai jawng ma ni, jawng laika sha n rai, hkumhkrang myit masin hkamja lam a matu, Krate ginsup lamang hpe mung, myu sha gintawng Krate Club kaw nna sharin ya nga ai rai nna, ya galaw ai tsang shalun sam poi gaw shawng nnan lang, san ai sam poi lamang re hpe sharin shara lahpai awng ni ya na zawn tsun ai re. Shata ma 2, 2026 ya, bat hpang 6 ya shani rai nga, dai gaw ma ni hpe sharin ya ai, gade ram chye sai kun ngu na, san htai ai lamang rai nga, ma ni hpe myit sharawt ya ai hku mung rai, rai na, nangkam langai, ahpraw kaw na lingmaw tsang ngu ai, samai poi htai lamang hpe woi galaw, awng dang ai hte galaw awng dang la lu sai lam, dai hkying rai nga lu, kanam e. Dawhpum Yang jawng gaw hpyen yen kaw na bai wa hpaw sharin hpang nga ai jawng rai nna, myu sha gintawng Krate Club kaw na sharin shara marai lahkawng sa du sharin nga ai re hpe chye lu ai. Myu sha gintawng Krate Club kaw na hpaji jawng ni saw shaga ai hta hkan na sa du sharin shapan ai lam hpe galaw nga ai re lam mung na chye lu ai re. Hpyen majan a majaw hprawng koi yen nga ai Hpakan lam na hpyen yen mung shawa ni gaw mare kata Sitcommission dap ni shara la nga ai majaw, hpyen koi yen nga ai ginra masha ni mare buga de wa du kawan na matu myit tsang ai lam ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Hpyen yen ai kaw na mare buga dum nta yi sun hkauna ni hpe wa yu gawn lajang mayu ai rai tim, mare kata Sitcommission dap ni shara jahkrat nga taw ai hta sha n-ga, hpyen dap shara ni gap shagreng ai lam ni hpe galaw ai hte, n mai pru hkawm sa ai shara nkau hpe mung masat kau let mung shawa hpe pru shang lam shayak ai majaw, ginra masha ni gaw mare wa gawan na matu pyi hkrit tsang nga ma ai re lam mung, ginra masha langai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Dai lam mayan hta Sitcommission dap ni gaw mare baw, mare mai, nawku jawng, laika sharin jawng, mung shawa dum nta ni hkan shara la nga ai sha n-ga, mare kata shanhte a dap shara ni hpe kring mading shagreng da ai lam, mare kata makau grup yin ni hkan mung, ding yang shamu shamawt ai lam ni galaw nga ai majaw, jahkring hkring laknak nsen ngoi ai lam ni mung nga ai lam, Hpakan lungwa yu wa hkrunlam hkawm masha ni tsun dan ai hpe chye lu ai. February shata praw 1 ya shani kaw na February shata 7 ya shani du hkra, bat mi laman lu sawk da ai shiga ni, gasat gala shiga, Manmaw hpyen man, Hpakan hpyen man, Waimaw hpyen man hte KIA masat 1 daba ginra ni hta gasat gala majan byin ai lam nga ai hta, gasat poi yawng 16 lang byin ai lam chye lu ai. Manmaw, Waimaw, Hpakan hpyen man de Sitcommission dap kawn, shani shagu nbungli darung laknak kaba ni hte gap gasat ai lam law dik ai rai nna, ndai bat hta gaw KIA masat 1 daba ginra de mung, nbungli bawm darung laknak kaba ni hte bawm jahkrat gap gasat ai lam nga ai re. Darung bawm 48 lang daram laknak kaba hte gap ai yawng rai yang, 350 lang a lahta nga ai rai nna, nbungli bawm yawng rai yang 41 lang wa jahkrat gasat ai lam nga sai re. Nbungli bawm wa jahkrat gasat ai shara hte laknak kaba gap gasat ai gaw, Manmaw hpyen man hta law dik re lam mung sagawn chye lu ai re. Manmaw hpyen man shiga, Manmaw Hante Lawk grup yin, Manmaw deng masum shara ni hta gasat gala majan byin ai rai nna, gasat poi yawng manga lang byin ai re lam sagawn chye lu ai. Hpakan hpyen man shiga, Hpakan ginra kata, Hepa mare mayan, Yuma ginra kata gasat gala majan byin ai rai nna, gasat poi yawng manga lang byin ai lam nga sai re. Ndai bat laman hta, KIA masat 1 daba ginra, Nhka Ga mayan kaw gasat gala majan byin ai rai nna, gasat poi yawng rai yang lahkawng lang byin ai re. Bat lapran sawk sagawn da lu ai buga shiga ni, Laiza Muklum kaw hpaw tawn ai Sama ginwang Sasana Lahta Tsang jawng hta, January shata praw 2 ya shani, Social Study hte Science Department lahkawng pawng na project shingjawng lamang galaw ai lam nga sai re. KIA pawng bawm hpyen hpung ni kawn February shata praw 3 ya shani, Indaw Hepa mare makau grup yin na, Sub Commission Post nkau hpe gasat zing nna, laknak machyu pala ni hpe mung zing la lu ai lam nga ai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Mungchying Up Hkang Dap, Masha Pru Shang Makan Dap kaw na hpaw sharin nga ai jawng hta February shata praw 2 ya shani kaw na, February shata 15 ya shani du hkra, jawng ma nnan ni hpe hkap la hpang nga sai lam chye lu ai. Hpakan Tama Kawng kawn, February shata 3 ya shani hta sha, mung shawa ni nga ai mare kahtawng ni de, laknak kaba ni masing nga nga hte, gap shingte bang dat ai majaw, hkra hkala hkrum ai masha yawng, marai 12 nga ai hte, asak si sum mat ai masha marai lahkawng nga sai re. Myitkyina ginwang Alam Dum Gan mare Mali Hka makau mayan hta, Sub Commission dap kawn woi awn nhtawm, ja htu sha ai lam ni hpe, mung shawa ni n ra sharawng ninghkap nga ai lam mung chye lu ai. Namhpakan mare daw 3 kaw February shata praw 3 ya shana maga de, hkying 3 grup yin aten hta, 79 MM lahtau bawm si hta ginsup kapaw la ai majaw, asak 10 ning ma langai asak si sum mat nna, marai masum hkala hkrum ai lam nga sai re. Waimaw Shwe Nyawng Pyin mare kaw, Sub Commission dap kawn February shata praw 4 ya shana maga daw, hkying 3 manit 50 aten daram hta, jet fighter lahkawng hte bawm lahkawng lang wa jahkrat ai majaw mung shawa marai langai asak si sum mat ai hte, marai lahkawng hkala sawng ai lam nga sai re. Wunpawng amyu hte mungdan sha ni, tinang a gam maka hpe tinang dawdan la lu ai ahkang aya bai lu na matu, laknak lang rawt malan hpang wa ai, 65 ning hpring, rawt malan masat nhtoi hpawng lamang hpe, February shata praw 5 ya shani, ginjaw ginra Laiza muklum hte, ginwang ginjaw shagu kaw galaw ai lam mung nga sai re. Laiza muklum kata hta gwi rem ai mung shawa dum nta shagu, tinang a gwi ni hpe makawp maga si htu nna, atsawm hkang zing na matu, Laiza muklum Municipal makan dap kaw na ndau da ai lam nga ai re. Shiga ni hpe hti shana yang ngut sai, Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai mungchying mung shawa ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mi ga.